lefatshe le atilelo ana le basadi ba bolawa ka setlo la tetela moya ntate godisa lefatshe le atilelo ana le basadi ba bolawa ka setlo la tetela moya lefatshe le atilelo ana le basadi ba bolawa ka setlo la tetela moya ntate godisa lefatshe le atilelo ana le basadi ba bolawa ka setlo la tetela moya Mama kama ngwala ntate ka masedi Jehova ntate ke a rapela ke khumama ka mangwele fatshe ke rapela wena ntate ka masedi Jehova bophelo bothata ba matsatsing ana makutukutu mamenemene a ba tshepe o di male fatshe ntho tsena di ya ntena khumama ka mangwele le kapele ntate ka masedi ohle bana ba ikentse moleko o di male fatshe ba beta bana ba utswa makoloi ba etsa melego ena ka o fela sethunya sella khona to khona anna jegie o go rapele nduza ka morapelo monna o etse moshanyana na tshepo ga stale litle le nthuse re rapele hobane bophelo bo thata o di male fatshe ba eso banna ba ka begia duelo pomole ditse motho ke mogata motlatsi mo o ga dula o di mabaibele hantle ga pelo ba bana ba tsile taolong ma 2000 ba ga tsela ga meleko le monsena ba tla be ke tse jwa mmozo bana di tsere hutle ka nnete re hutlele setsong sa bo rona gobane ka tsamaile re rapela tata majolo ntate ka masedi a otle o thusa bana gobane ke bona ka ba tsile taolong ntate bote ka di bompopolane itse o etse banana ba ka botabote tapelo e botlhokwa o di male fatshe ba tla be ke etse jwa mmoso sena se ke se bua ka pelo le maikutlo pelo ya ka e tibile ke teneile sa bina ke masabata le ke tla etsa jwang go ja e se ka wena o di male fatshe ke bentse ke le le mafatshe moshanyana wa ka mmoso se ke hutla metseng ya ka natala le se ke la mpona ke lokile mehleng yaka sethunya ga ke a setswakana jale ke sethuile ka 91 ke ne ke le natala makodiopong maponesa ke le bana ba